Isa zo te chanela kalau lom le vek chu a hei tun lai chu Iran Israel US buai khop mai nia Middle East in beina ala kal chho mek zela Iran lam hianin na takhian an chang le ta Donald Trump chuan an thayang berin Iran chan le ta niang ti in US sipai hi ta te phuba la ka ni tur thu mangten vau khan na han ti chho le dur ania chu ti lan Hezbollah Israel in kara borok tang tak te po chawa in ka ton na in be ton na thleng chho mek zel ani ole tun ruma hi chuanin Mizoram chung India ram chung le ram pon te kan han puang dona minan like sak vek don nia hei tuna hian nine Mizoram Legislative Assembly tun lai hian nei mek ania so na tam takaluta tin bill pass tele amendment te po han ti that te po chho to mi pui ngai vena lo khop maya hei tun ma ang lo takin tun nai hian Mizoram Assembly session te mi puin kan ngai ven thar viau maya bi ken thalai rol ten kan ngai vena hi thilom takani ram hruai na le kan ram kal phung te thalai te hian kan ve angai tak zet reng ani ral tlan chungchang a hian zo na aluta hemi chungchang home minister ina a chan na hi han ngai thlama sa ila home minister puke sap dang a chuan BJP member Dr. K Bei chua zo na changin Myanmar atanga ron ral tlan te tan sum don khapani thu a soya Myanmar ral tlan zinga biometric enrollment ti to mi sing ni sang ruk zathum somriat pakhat le latilo mi sang khat zakwa som sari pali anom thu a soi Dr. K Bei chua chuan Myanmar atanga ron ral tlan te chu an din huna thalo ti hriat ani rualin tundin huna chuan silchar le gauhati ya po an du in an kal nia alan thu a soya avei sum don le eizonna dap konga le lungfa te ang maya phal sak an niem omna bik lova du a phal sak an niem tin zona azota home minister chuan ral tlan te an sum dong ti chu sarkar in a hriat pui lo ni na soya ral tlan te hi an sum don phalani lova phal chi po ani lowa khap ani harukin an sum dong deu ni takani thei topin kan in chui zela hriat thei chin te chu in khapa man tul te man an ni ati an thil zor le tol azirin thu buai rip tak or po an ni na soi ral tlan te chu an du phal an ni hran pa lo thu soin puke sap danga chuan kan u naw lo chuk thla te hi mang ang hlau thong le har sa takaron chuk thlan nia sarkar du na hmuna an thei bik lo an mani du na hmuna po an thei chuang lo hun rem skula te an chung te ina te anom dar nuaya anom na hmun tur ruam man maila anom tak thei lo ati INC member pu singun lian chunga chuan Mizoram atangin tuial thei Myanmar lama na sa taka phurlu ani thu soin share chip lunglei le tipa a chia lak thina ni an phurlut na sa a chia an lak po tam thamang sarkara lut se thatpui thamani anga tia police chia lak hi sarkarin a hriat pui lo zo ta home minister chuan chia lak a hriat lo thu le alo zo fiat tur thu in a changa ni puke sap danga chuan ZPM member Lieutenant Colonel Clement Lalming thanga zona changin zai on veng champha ya ral tlan te omna mun tur sakhi champhai sub headquarters OMA sakani a sarkar chuan ral tlan te puina atana sarkar lai puya tanga tran puina aduna tangin an dilangin sum pek thinani chung ko som sari panga vel lua thei tura sakani ati home minister soidanin Mizoram ral tlan biometric enrollment nei mekani a February ninga sangni somni paruk thleng khan Myanmar ral tlan singni sang ruk zathum somriat pakhat chin che ton nia chin che lo hi sangkhat zakwa som sari pali an la ani heti lai hian tun sarkar che thatna pakhat chu kuvara tol rup an ti rem thokhat chungchang hi ania hi an malak na huai san thla ka kuwa ching tu kuwa manga izong tu te an lom Mizoram economy a contribution sang takan pe hi Mizoram mi pui tan chuan thil lomum takania home minister puke sap danga chuan kum sang ni som pakwa atanga sang ni som ni panga thlengin Myanmar atanga kuvara tol ruk wangin thu boy zali somruk pariat zelu ani to thule mi zani som kwa pani manan ni to thu asoi ZPM member pathum VL zai thanza ma Lieutenant Colonel Clement Lalming thanga le ZL pe hluate zona changin puke sap danga chuan kum sang ni som pakwa sang ni som ni panga chungin Myanmar atanga kuvara tol ruk wangin IPC BNSS noya prohibitory order tho chiat na thu boy za pakwa le custom act noya thu boy za thum som nga pakwa avain thu boy zali somruk pariat zelu ani to ni na soi home minister tarlan danin kum sang ni la som pakwa sang ni la som ni panga inkar chunga kuvara tol ruk wangin IPC BNSS noya mi za somret pali manan ni a custom act noya mi za le pariat manan ni boka man zong chu mi zani som kwa panian ni IPC BNSS noya
promulgation order mangaman te chu judicial magistrate in IPC BNSS in a soyangin rem thrin an ni a custom act noya man te chu custom act noya rem an ni a Mizoram sarkar in Myanmar atanga dan lava ku watol rutu te chu dan angamana khabzel atum ni in home minister chon soibok oleng puiram hral chungchang alar khok mai tun lai chu in hialna social media in hialna tatin political party te in pu ton na te lian takin kalme kani kha land revenue and settlement minister Pubilal Chanjawa chuan Indian Air Force IAF ne na leng puiram hral na man cheng vebel cheza somret pakwa point pakwa chu mi pahni ne na pe kani thu le ram chu atira chuan mi pasari ta ni thu assembly house a hril is tui puibial tu MLA ram than moya zona changin revenue minister chuan leng puiram IAF te ta na len acquisition dan manga acquire na poisa hi puro minglian le pu Henry Lal ramsang alhon mual te na pe kani ati poisa chu district collector deputy commissioner office atanga pek chu ani thu soibuka Pubilal Chanjawa tarlan danin IAF in leng puiram an leina hian Henry Lal ramsang alhon mual ne na hian July ni somni panga sang ni somni panga khan cheng vebel cheza som pasari noi som kwa si ni sang ru zathum som li le pakhat pe kania ro minglian ne na hian July ni somni panga sang ni somni panga khan cheng vebel che som thum pani noi som li pakhat sing kwa sang li jasari som thum pakhat le August ni somni paruk sang ni somni panga khan cheng vebel che som thum pasari noi som nga pariat sanga jani somruk pakwa pe kani mamit bial tu MLA H Lalzir lian an IAF ten raman lei acquire list atira ram nei tu diktak leng pui khomi chungchang zona changin Pubilal Chanjawa chuan atira ram nei tu te chu leng pui khomi pasari pukelal dua pilal thamwani pu HL Samuela pubiak loma pilal rin pare pulal thanzola le puram fangzawa ten ni thu soi ani middle east abuena lian tak achuaka chuti lain buaina ina a effect rama hianin an khole tui tam tak anoma wangin sarkar tam tak chuan an khole tui te himdan ngai poimo viau mai chungsinga chuan India potela India how tu te chuan thukhom cabinet committee on security an thukhoma US le Israel tangkopin Iran an bei chungchanga le Iran supreme leader ayatollah Ali Khamenei chenna han boma wanga West Asia huam chunga boina chuak meka wang hian Prime Minister Narendra Modi kai roin cabinet committee on security CS an thukhoma CCS hiram chung ven himna le hemi konga malak dan tur ngai to tu sang berni in West Asia boina chuak in ram chung angong theilaka malak dan tur ngai to in soi hona nei ani CCS meeting hi Prime Minister Modi an ni chung state rang tlo ajin kwal akir nu lokan yani ha Defense Minister Rajnath Singh te Home Minister Amit Shah te External Affairs Minister S Jaishankar te le Finance Minister Nirmala Sitharaman te antela meeting atel te hi top official te chuan West Asia boina in ram chunga hong thei dan tur te ril hriat na hun an pang ani meeting a thurel te hi puan zar ni lo ma se West Asia boina chuana huam chunga India mi cheng te himna tur chungchang ngai tu ani rin ani a hei ba ka hian boina chuaka wanga India mi tangkhang mek te har satna to ti ziom na tur lam ngai tu ani rin ani boka heti lai hian West Asia huam chung airspace kharal ni awangin India mi tangkhang te ruai kir chu thil boi thlak takala ni boka ni Iran rama hian India mi na thok zir lai le cheng mi sing khat bor vela no meka Israel rama hian India mi sing li bor vela no mek boka Gulf le Asia ko thlang lam huam chunga hian India mi cheng mi makta doi ko velan ni a chu tani Ministry of External Affairs mi a chuan West Asia biala India mission te chuan India mi te ngai venin man la renga helpline te pon siam ni in atar langani heti lai hian Prime Minister Narendra Modi chuan West Asia ram huam chunga ram hroi du rang te chu be ngala India chuan in pum khatna a thlop thu a hrila Modi chuan UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan le Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu te chu bia in buaina chungchanga soi pui bok Netanyahu ne na anin biak na Modi chuan buaina chuak mek chu mi pui te himna ngai tu a amonam zonga kalpui turin nge na India chuan buaina chuak beng dai zonga malak atul ni in ril boka United Arab Emirates President Sheikh Mohammed bengal bokin Gulf ram huam chung be na chu poyeti thule UAE lama India chu adin tlat thu Modi chuan soi bok chuti lai chuan Iran in US le Israel be na chanlet na atan ro na mangna sa a US military base rang te be zui zel boka Abu Dhabi a Dubai a be na mi pathuman thi ba ka mi somnga pariat an hliam boka UAE official te chuan hemi chungchang hitar langin hliam somnga pariat zinga hian India khole tui enge mozat an tel ni na soi nge ani inrin ni liam ta Iran in UAE a be na khan thi te hi Pakistan Nepal Bangladesh mi an ni to boka ramdanga tanga na thoka mitam takan hliam India mi hliam te hi an ngai tuam lova damdo ina enkol ni in an be pop reng ti Abu Dhabi Indian Embassy chuan a soi UAE a India mission chuan India
Iran beina awangin UAE a India mi om te chu phim khur turin halo cha to bokani chuti lai chuan ram chunga ep tu pol te chuan Iran Supreme Leader Khamenei thani dan chu sei selin Iran buaina chuak chungchanga India in lo don son dan po sei selin hun rei tak chung thian tha lo ni to Iran chu India chuan a phatsan ni nan pu ep tu pol roi tu te chuan Khamenei thani dan chu dan palzam na le sual na wang leo leo ani thu han soya sarkar lei pui chuan indo na chuak beng dai zonga ati tur angte ati nge an be senin India ep tu pol rang te chuan an soi Jammu and Kashmir ro relai party National Conference point Iran be na chu poyati thule andem thu nau chua puina sa le boka Jammu and Kashmir Khamenei thina wangalung oilo na lan tirani nuwa mutahida majlis ulama MMU ten shutdown puanan rot nuwa thunei tu te chuan boruak muan oma om theinan le dan le thu pe ken ko a ol samjok theina turin Kashmir Valley huam chunga khua khirna ti chuak ngalin school college university rang te chuni ni chung khar turin antia kharlaya exam ompo ahun son hlat ani zui boka security force te chuan Valley huam chunga boina a chua zui lo na turin ven himna uluk takin an keng ko reng bokani heti lai han Prime Minister Narendra Modi le Canada Prime Minister Mark Carney te chu anin bia Hyderabad House New Delhi in komin rampani thodun na ti chak an rem tia uranium a indor ton na turin in rem nan ziak ngal bok ruai tu pani te hian India Canada strategic partnership kal tlanga thodun na nei rang te thlir le tin hunan mang boka Modi le Carney chuan in thodun na ti chakna turin comprehensive economic partnership atana in rem na ti fel thuai chungchang an soidun boka heba ka henwai se a buaina thleng mek te an soidun boka Prime Minister Modi chuan India din na soilangin buaina chingfel zonga in biak na nei chu India thlo pani thua soibok ram hruai tu te in biak na kaltlang hian in ram pani thodun na tur rang in rem na zia felania in rem na zia tharzinga hian critical mineral sector huang thodun na tur po atela in rem na kaltlang hian Canada chuan India hne na hian uranium a thon lut theidona defense industry le tuipui ven himna konga thodun na ti chak po an rem ti ani US le Israel in Iran a be puan thlak na Iran Supreme Leader athi ani kha athi nu hian Lebanon Hezbollah bola chuan Supreme Leader phubalak na tan rocket drone le missile magni Israel an kap ngalani kha Israel chuan chang le ngalin Beirut khopui chimlam da ya Hezbollah munte na satakin an suasam Lebanon Ministry chuan Israel in Beirut le an ram chimlam ma beina hian mi somthum chuang an hi to ti soin hliam za somnga borvel anam ton in a soya Israel chuan be puan thlak na hian Hezbollah helpol ho tu pakhat thi towa Israel Defense Minister Israel Katz chuan Hezbollah Secretary General Naim Qasem chu targetani kan zui mekani ati Iran point Israel kap chhun jom vesel poka hemi wang hen Israel ram chung mun rang a siren ti ri kani Iran Islamic Revolutionary Guard Corps chuan missile mangi Tel Aviv sarkar mun poimo ten bituma Haifa a East Jerusalem a sipaila security center ten bitum boka nasa zo ka beilet Iran chuan an tiam media report ren khata chuan US le Israel in Iran rama be puan thlak nuwa Iran chuan in US chu in rem na siam ani theina tura in biak na nei pui an du thu an tar langa Iran Supreme National Security Council ho tu Ali Larijani chuan thudik lo a soi te soya US chu in biak na nei pui an tum lo ni na soi ve thung ani Ali Larijani chuan US ruai tu Donald Trump a suang tu na dik lo taka wangin West Asia chu a buai pha ani na soya athil ti wang hen America si paitam tak thina athlen a hlau le siani ati Iran chuan US le Israel in an ram a be hnuwa US military base somna arab ram te chuan la be tel zela missile le drone hmangin airport te luxury hotel te civil chen na mun te Iran hian an suar tluana sipai mun le civil omna Iran hian an thlir rang te chiam lo ani Iran chuan Bahrain Dubai han kap le a Kuwait a US embassy bula po be pui thlak na a thlenga Cyprus a Arco Tiri Britain Royal Air Force base po drone hmangin Iran hian an be boka Iran Revolutionary Guard chuan Gulf le Strait of Hormuz a US le UK oil tanker pathum an kap funin an soi ve bokani Iran in Strait of Hormuz a be wang hian in Nimin Khan khovel puma oil mana san pha a he mun hi khovela gas le oil phur chuak tu long lianza asom ni velin an paltlang thina Saudi Arabia chuan Iran in drone manga an rama Ras Tanura oil refinery a be wangin na thenrim viau ni a soyani bokani kha Ras Tanura hi Middle East oil refinery lian berzinga mi ni in nikhata oil barrel noi nga singa an siam chuakani UK France le Germany te chuan Iran in US le an thopui ram dangte an beina lo beilet tura US thopui turin an in peinin an soi to bokani kha ram pathum te an UK Prime Minister Sir Keir Starmer te tin France
Emmanuel Macron te le Germany Friedrich Merz te chuan thu chua in rom an siam ani kha Iran in an tho puiram rang te an beivak chuan a thawng hle ti an soya Iran che dan chuan West Asia biela an mi le sa te baka an sipai om te an din hmuna him lo hle ni an soya Iran in a beirama te hian an mi le sa tam tak ram pathum UK Germany France te chuan an om ni an soya inven na ata na tula nei chuan mala kan tum thu an soi ani kan hriat tak ang khan F-15 e Strike Eagle fighter jet engemaw zat chu Kuwait ram chunga atla ni a soi ani kha Kuwait Defence Ministry chuanin pilot te chu him taka lak chuan ni anin per chuaka him takin an om ni in an tar lang ani kha US point fighter jet tlak hi an ze bik lova a chan ero chiang taka soi ni lo ma se friendly fire wanga an lampolin kapal wanga thil thleng ni in an tar langa source ten khat chuan Kuwait Air Defence in an kap thla pal ni in an soi ani kha heti lai hian Myanmar sipai sarkar chuan in an rama lo nei tu te pual ni an hmanga peace and day pualin zela tang mek zinga mi sing chuang an ngai dam tang te hi a then chuan ni ba ka then khat chu an tan hun ti toy sakan ni tang ngai dam hi sing khat zale somruk pahnian nia han zinga sang sari zathum somthum pasari chu counter terrorism hnuaya thiam lo chan tir te an ni heti lai hian kumsang ni somni pakhat a sipai ten civil sarkar thune na an hne chu ta ka an hruai tu Aung San Suu Kyi ero ngai dam zinga hian a tel lova Suu Kyi hi sipai sarkar din hnuwa man ni in thu boy engemaw zat siam sakania a thu boy ate hian thiam lo chan tir ania kumsam ni pasari tang tura hrem mek ani Myanmar sarkar enkol MRTV television chuan tang ngai dam zinga hian ramdang mi som an tel heng mi te hian rama thon kiran ninghal don ni an soya nimin atang khan tang ngai dam te hian ta na atangin chhuat ran an nia chhuak ki man ni hun tur ero hriat an ni lova engzat nge an chhuat to hi hriat an ni lo bok ani ole khati china khan kan han du tok le photanga khovel thil thleng thu thar te he channel a hian kan an update thina min longa changzel don nia